oleme siin eile oli Giga Style, täna on juba see Winter Jam Stadium, Winter Jam, ja me siis teeme väikse ülevaate, mis meil siin kõik toimub. Seal paremal pool, nagu näete, see on kõikidele sõitjatele, väikestele suurtele avatud siin väike railcard, päris cool tundub, aga meie seda sõita täna ei saa põleaks ju kaadas. Siis siin nüüd see suur hüpekas kikker, seal siis panevad kõik lahedamad tüübid hullu. Näiteks Soomest on kohal Peeti Piironen, siis on Roope Tonteri, Janne Korpi. Siin on päris igalt poolt neid inimesi kokku tulnud, näiteks USA-st, Slovakiast, Kanadast, Venemaalt isegi, Hispaaniast, kust iganes, Norrast, kõik kõige lahedamad tüübid on koos. Siis seal on staadiumi väike patuulikene. Me ei ole seda veel proovima läinud, siin ilmselt see maksab või midagi, aga ei tea veel täpselt. Siis siin on õhtul väike motoshow, sellest me kahjuks osa ei saa võtta. Miks me osa ei saa võtta? Sest et me peame kahjuks tagasi Eestimaale sõitma hakkama. Super igav. Super igav, jah. Aga muidu õhtul on siin ka FTK-s, sinna me kaagi minna ei saa kahjuks, see oleks päris fun, ma arvan. Ja kahjuks eestlasi meiega rohkem kaasa tund, kui mina ja Natja aina toimii kahjuks. See on natuke kurb. Võibolla Natali lisad ka midagi või? Ei lisa midagi. Ei lisa mitte midagi. Ma arvan, et päris fun tuleb. Poisid paned täitsa hullu ja aga noh, see kukkus. Aga mina olen rahul. Tähtsalt kõik külajad ka rahul on. Külm on natukene. Jaa. Saime tekid. Tekid, kohvi, õuna, mis on ära sööda. Pressi ruumist. Jah, muidu kõik on tore ja... Me oleme siin kaks ajakirjaniku, kellel on kaasas ainult iPhone'id. Okei, meeldib! Tšau!